Ri a vha ṱanganedza fhano is the podcast vhana Duka ndi Suhana ndi ṅwana ndi wa Mahunguni zwa vhuya zwo rali hai nna na zwiṅwe. Nṋe ṋamusi ndi khou ngo to vha ḓisela one one maswa maswa ri tshi khou amba nga album ya Makhadzi, the brand new album Maṱorokisi yo bvaho kha ḓuvha ḽa ṋamusi uri vhone vha i wanisa hani. Ri khou ri vha khou i wanisa hani nga murahu musi vhathu vhanzhi vha khou vhudzisa uri ai afho album i hone only online afha mashophoni ro zwi itisa hani. Zwino zwi tshimbila nga nḓila heyi, arali vha thome nga online, online vha ya kha Amazon, vha ya kha Google Store, Google Play vha i renga hone, vha ya vha i wana na kha iTunes na maṅwe a mashopho manzhi ane a vha uri ndi anea a online, vha a kona u swika vha i downloader vha vha nayo kha founu yavho hanefho kana kha dzi gadgets dzavho dziṅwe na dziṅwe vha vha nadzo. Zwino vhaṅwe vha khou vhudzisa uri ri tshi ḓa hafha kha mashopho ngori vhaṅwe vha khou ṱoḓa dzi hard copy ri dzi wanisa hani, a si thaidzo hezwo. So ndi nga vhudza zwone ndi tshi ri u bva nga dzi 2 dza ho ṅwedzi wa November hono ra vhidzwa ndi wa Lara hanefhaḽa kha ḽa Limpopo vha ḓo i wana kha mashopho o no nga hainoni vho Dakota, vho Cash Crusaders, vha ṱuwa vha ya vha dzhena hanefhaḽa fhethu ho fanela upfhi ndi Jet Music, i ḓovha i khou wanala. Ndi u bva nga dzi 2 dza Lara, 2 2nd of November i ḓovha i khou wanala. Ri tshi fhiruludza ri tshi ḓa kha mashango hanefha kha dzi province dzenedzi dzine ra dzi vhidza uri Gauteng, ndi khou amba ndo sedzana na Johannesburg, ndo sedzana na Pretoria, nda dovha nda pfukekanya nda hanengei ine ra ri ndi Mpumalanga. U bva nga musumbuluwo wa dzi 4 i ḓovha i khou wanala. Musumbuluwo wa dzi 4 kha mashopho no nga vho Music, vho CNA, vho Maponya Music, vha tshi ṱuwa si zwiḽa kha haneyo maṅwe mashopho i ḓovha i khou wanala. Ri tshi pfukekanya nga ḽavhuvhili ḽa dzi 5 dza November dza ṅwedzi une ra ri ndi wa Lara thi ri i ḓovha i khou wanala shango nga vhuphara. So vhone vha songo vhilaela uri vha dzi wanisa hani dzi hard copies, arali vha songo to zwi pfesesa kha vha sedze fhasi hanefha hanefha fhasi hafha hafho ro ṅwala, vhone vha tshimbile vha ya mashophoni hayo vha ya vha i wane, vha i wane na online. Ndi uri ndi khou amba nga album hey hu na matombo ane vha a ḓivha o no nga vho Tshelede ya Hana, vho Tshikwama, Ri ya Venḓa, vho Maṱorokisi, Maḓabaḓaba, fhedzi hu na maṅwe manzhi ane nao a khou sinḓa, vho Gravele, vho Limpopo ndi kule, munna, ndi uri eish u amba ndi u pfha nungo. Zwino vhone vha ḓo vha wane album ri supporte ri swikise gold, ndi khou amba 20 a ri ḓo rengisa ri swikise vho ma 20,000 copies hange ri litshe mafhungo o dzula gumuni uri hei Makhadzi u khou tshimbila nga tshigoloi ḓe, a rengisa neyo 20,000 u a kona u wana tshiṅwe tshikorokoro tshavhuḓi. Zwino nṋe a vha ri ndi shavhe ndi bve so, ndo vha vhudza album ya available hoṱhe hune ya khou wanala hone, ndi zwenezwo a huna zwiṅwe. Vha na mbudziso kha vha comment hanefho fhasi kha dzi comment ri ḓo vha fhindula. Dziṅwe dza dzi link arali vha khou renga online ro dzi posta hanefho kha description, vha klike vha renge album ya Gombakomba ndi Makhadzi, a huna na zwiṅwe. Nṋe ndi Duka ndi Suhana ndi ṅwana ndo Mahunguni amara here vha tshi ri ṱoḓa kha WhatsApp it's 082 6937 124, Facebook, Twitter ndi Ṋema vhane vha ri Ṋema wa Mahunguni, kana vha setsha vha ri Venrap Radio. Vha si hangwe u downloada music wa mahala hu si na khou rengisiwa, u wanala kha www.venrapradiostation.co.za. Amara here ndi vha funa zwone. Your boy, people on the beats. DJ, people on the beats. S-Bop, S.